isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tayo drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Dennis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak a taxi driver dito'y Baguio City. Baro ak pailaeng ititawan ko a 38. Tinak istoryan ita kat may papan itinagbalin apadas ko ken ayat. Jakmat paglastog ngem adamet langak. Nasingpet ken nagagatakmet. Ngem apay nga ta, nga agingga ita ket jakmet laengen makaasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Oy, Dennis, agreeing ka ditan aldawon. Ay, ayat oras na yan anang. Ay na, alas 10 ay itiagsa pa anak ko. Ay, kulak no alas 8 pa lang. Masakit ti ulok Kasano asaan nga agsakit ti ulom? Kat nabarbar te kamat anagawi di parbangon. Ay, huwag nga rol. Napasubok man nga iminom. Kasangay nga ni pari Bobby idi kalman sa nagpainom. Una, ngam di mo kumamat sobraan ti uminom Amumat ngagmaneho ka pa'y nga agawin. Diyak pa'y kitin malagip no kasanuak ang nakaawin. Ay, unay kan. Ulaw ka talaga, Dennis. Dayta siguro ti maysa ang makagapo. No apay nga aging gaita kat di ka maulaangan makaasawa. Ninanang mat. Sabali man ang tinangiturungan na iti saritaan. Kat pudno matanak ko. Laklakayan kan. Ngam di ka mat agnaknakam. Mala bumangon ka kididitan taing kamanganan. Nay, ni mat nan siti masabat ka. Ay, kasaritak man. Sa dino ti papanamnan sa balasang kao. Ne, si kamat gayam day tata journey. Hoy, sa dino ngay ti papanam. Agpabagyo akman tata. Da kayo ngay, sa dino tinagapuan nyo. Ay, kagapgapok lang, ba't iji bagyaw? Kasta ka di? Anya ngay day tabinitbit yu tata. Ay, kat minarkit ko ba't karne ti babaw ikan bangaws. Ay, way, mabit man laang balasang kaw. Apay ka di, tata? Ada man lamas sa lunsod kaw. Anya day ta? Di mo't agayan ayat kayo kano Dennis, aka nakak. Ay, kwa. Idi day jay, tata. Ngam ita saanan. Nabayagan nga in-break ko ti kaanakan nyo. Sa apay mo't nga ikat gwapo mo't ni Dennis. Nagagat pa Ay na, uray gwapo kan nagagat, no addamat madi nga ugali na. Awan matla ang serbi na, tata. Nay, anya nga dahil madi nga ugali na ako nansay. Ay kwa, da kayon tulatan timang damag ken kwa na, tata. Narigat mat no siyak timang ibaga. Ama nga no ibaga na pa'y adadadaulak kada kayo. Ay, kasta aya, kunaklakit din no da kayo pa'y laang. Naranaak ngamin itay. Iso, tinangitulog kanya kaya paradaan. Iso, analagip kaw. Nabayagan ang nagsina kami kini Dennis akaanakan nyo, tata Journey. Sa dino ti papanan nyo, ma'am? Ijay man Rimando Road, Manon. A1 Hotel? Sa dino ti kaya tiyo apagnaan tayo. Via Bocaucan, Trancoville, wano is Ilyolatan. Si Kalatan, Manong. Basta di saan kumaunay at traffic, tapno saan nakamala daw.
Okay nga ron. Fasten your seatbelt, madam. Patayaboy kong titaksik. At no, saan kayo amaladaw? Ay, ikwa. Di mo matunay paspasan ti agpataray amanong. Jakpay kaya't timatay. Di ka kadiagdanag. Expert na ito yun na driver. Amo kong ti pasikot-sikot di ti bagyo. Kang runan ti amin, amo kong ti diskarte ti tunggal kalsada no sa dino ti pangilus-lusotak. Nakapres-pres kumat da ito yun a driver. Sapay tumanalyaw iti sarming ti taksina. Nagadungay pagpagana. Katjakmat damdamagan. Ay, agbabawi ak nagtaksi. Nagjipak lakuman. Anda ka di ibagbaga, madam? Ay, ikwa. Awan mat manong. Ala, tiket di pa nagmanehong ti asikaswam. Taang mga numa-aksidente tapay. No kasta at tumalangkyaw ka. Relax ka kadilang, madam. Kabisado kong tidalan kunakmanan. Napintas da dya babae Medyo suplada. Ang nasingpet mo Igagarak to man ti umay agtambay dito. Bareng mailugan kung tumarin maminsan. Ay, mabisina ka. Mapanak man paikit ni mangan. Ituloy kong tumanan ti agbiyahe inton madamdama. Hello, ma'am. Ni Iris Joy Buenaventura ka dila itoy? Juan, siyak na doon. At sino ka? Kansalino tinangalaam iti number ko. Natinag mo ti IDM iti taksya nagluganam itayag sapa, ma'am. Nakita ti number mo iti likod ti IDM. Iso nga nawagan ka. Ha? Awagan na klaeng no kasapulam ti IDM ta isabat ko. Ay, kwa, kinapudno na. Itay ko pa'y abirbirukan. Ti ang mukit na batik iti banay. Angam di tagayam taksim kinakatinaga. Ang mga numabalin nga itulod mo dito hotel, sabten ka itirwas. Ita ka din, ma'am? Wan kumaan, no at dapan nakabalin na manong. Kasapulak namin ita. O sige, itulod ko lang bit to'y pasahero kay di Dominican. Kalpasan na, umaya ko nita. Sige manong, katagyaman akunay. Awanan yaman na ading. O sige, awagan kan tumanan ninton madamdama. Bye. Mayat sakit diti aldaw mo ita, Dennis. Kasla naragsak ka mo, tanak ko. Siyempre, ananang. Si kaman mo, tiyada may lugan na. Kay ma'am amo na abalasang. Nung saan ka maragsakan? Kunak man lakit din no naragsak ka. Gaputado tinapasadaam. Saan mo't gayam? Ay, ket parehas na ananang. Malaksit nga do tinapasadaak. Ada pa'y bonus na abalasang. Jakam mo ka, Dennis. No di ka agbalbaliw, awan latam mo kon. Amangan no awan tumutlaang manan ti maitong palmo no kasta. Ninarang mo't. Kat pudno mo't saan aya? Alawanan, siya kon ti akin basol na nang. Ang mabalin ka di, di yun ulit-ulitan, tanay nagsakit itilapayag. Makauma dangdanggan. Masaktan ka tapod no ti bagbagak, Dennis. Gusto ka din, nanang. Pangasiyo ta didak bad tripon. Kakaisuna amay at timod ko ita. Manuabulan mo tan tinapalabas, manipod nagamam mo ta, Iris. Amangan no mabalin ko mo tan ti agaram kan ka. Ay kat mabalin na tamit, Dennis. Kunang matabaro ka. Balasang akmat. Iso nga awan nga rodakas na. Ay na, agyamarak. Kung naklakit din no, di mo kayat nga arman ka. Awan mo't siguro tirason tapno agad kadak. Saan ka di? Ha? Ay katuan. Awan mo't nga mina talaga. Basta tinapadag ka niya kita. Kat imanugot kan nga arman ka. Okay lang ka din ay tulod kan sukuran kay ti trabaho? Katuan awan parikot iti dait ka, Dennis. Basta dalakit di oras mo. Apikit din na saan? Kanayon nga da oras ko, basta si ka, Iris.
Yes! Yay! Yahoo! Na, apa yun, Dennis? Anya manan ti pakaragsa kami ti kastaunay. Nangabak ka kadimanan iti online sugal? Sobra pa yung nangabak iti sugal na nang. Ah, ne, anya ti kayat mo asawan? Sinong batang na kung ti balasa nga sabsabungag? Ha? Ni, aping aglibdi kayo nga. Rumbang na lang kung maamaragsakan kayo. Ngamin, addanton manugang yo. Maragsakan aktulang siguro, inton agasawa kayon iti ibagbagam biam, Dennis. Ha? Ngam no kasta nga agpatpatingga ka lang iti nobya. Ayawan latamu ko nanak ko. Aramid ti pakakitaan ko nakmanen, Dennis. Kamusta nga, Insan Matilda? Mayat latamat insan journey. Sika nga'y, naimbag man talalagip mo mati may pimasyar dito'y balay. Ay, uwanit saan? Kailiw kayo nga ron, mate. Ni kaanakan Dennis nga'y, sa dinaw, tayo ayan na. Nagbiyahe insan. Kasta aya. Anyan tungay nga oras asumangpat, Insan? Rabiin to siguro na sumangpot dayjay insan. Ay, kasta. Ay, kunak no kuna na nga may na Huwebes ti koding na. Isu nga mayak ita. Miyerkules ti koding na insan. Idi kalman sana nagbiyahe. Ay, kunak ano Huwebes. Miyerkules gayam. Un, ipadas mo ang awagan. Ibagam nga da ka dito'y balay tapno masapa nga agawid. Ay, uwan man. Awagak man ngagpaisaw ni kaanakan Dennis. Hello, Iris. Anya nga oras ang malpas ti duty? Inton alas 3 pa'y Sukunan kan. Sakan to itulod iji dagus mo. Saanan, Dennis? At dapi ngamin papanak. Rumor kami kano kadagiti katrabahuan. Kasta aya. Juan, Sa dino ti papanan nyo? Kan asino ti kakaduam arumwar? jak pa'y amon o sa dino abanda ti papanan mi. Agtutulag kami pa'y laang ngamin. I-text kanto, apaman ang makadesisyon dagiti kakadwa. O sige, i-text nak no karon. Juan, Sige, urayek nga ron ti text mo, Iris. Do kasta, at naman ng nobyam, kaanakan, ha? Siyempre, uncle. Apay kapoy. Ay kat ikalay sa mo na. Iti kasta, makaasawa ka mo tayo. Tanay, natinagkan iti kalendaryaw. Ha? Unto ka di, uncle. Dahan-dahan lang mat, ha? Narigat no bigbiglaan. Ha? Sa bagay mo't kit di, ha? Angam na'y. Kita mata mga ano mapaluspo sa manayin akas ka ni Nansay. Ha? Sana nang kel. Masigurado ka day tuwin ti mauding agbalin anubiyak. Ngamin, ison ti asawaag. Ay, kitmayan nga ron Angam kasi tinakunakaon. Aramay ti pakakitaan kaanakan. Wen ka day, uncle. Uray puutin nyo ti kunak. Mga sawa akon iti mabiit. Malay, inka nga rin gumatang iti arak. Ta isya tantaman na itang imbagam kaanakan. Reklado, uncle. Na italagayam. Urayin taklapit, ha? Ta mapanak mangalay ti arak nga inumunta. Hello, Iris. Ada ako ni Tiruarte Hotel. anya? Ne, nagsapakan. Kat no alas 11 pa'y amal pas ti duty. Urayan ka, naging kaamalpas ti Jotim. Anya? Angam alas 9 pa'y laang. Sayang mo ti mapasadaam no agtambay ka laang dita aging gainton alas 11. Apay, ada urayam amang sarong karken ka? Iso adi mo kayat nga agtambayak di Tiruar? Anya? Iso nga rin ti kayat ko. Apay ay alapdanak. Okay. Sikat ti makaamo, Dennis. O sige, idepo kung da ito, itaado pa iti aramida. Bye. Mabit lang. Iris. Iris. Ay. Inidip ng ti cellphone na. Ha?
Tinasaya, aguray aklatan dito aging ka madismiss tinobyak. Dito akong nagpwesto. Tapno makita kadagos no rumwar iti hotel a pagtatrapakuan na. Oh, itay pa yung agri-ring ti cellphone mo, Irish. Angam ape adi mo sungbatan. Ni Dennis ti umaw-awag, friend. Oh, timat gayam nobyom. Sungbata mon Inton madamdaman ton. Sigurado nga min adamagin namanan no anya nga oras ti panagawid ko. Sa balilat tamat no adan nobyom anya. Kanayon nga daagdamag no sa dino ti ayan mo. Ken no anya oras ti panagawid mo. Wen angam kasla sobramat tenter aramiden ni Dennis kanya. Ha? Awan nagdumaan da kin ni Rocky. Hay, jak kaya tikas di nga ugali ti lalaki, friend. Panagriknak ngamin, kat kasla mabukbuk kalak. Ay kat kasaritam ti nobyom friend. Ibagam ken kwa na dagiti banag adi mo kayat. Iti kasta, agkin naawatan kayo. Imbaga kun dayta sakbay asinong bata. Imbagak pa'y amahiligak iti nightlife kan outing. Nagkari adi nakpakibiyangan kadagiti kayat kong aramidan. Ang kasla di namat matakdaran dagiti karina. Kat, anya ti planom ita, friend. Ay, jak amo, friend. Kasaritak pa'y siguro iti maminsan ni Dennis. Angam no talaga nga ipilit na ti kayat na. Sorry laangan. Ngam na saysaya at siguro no ag-break kami laangan. Itay kapay nga awagan. Ang apay adi mo sungsungbatan ti awag ko, ha? Pagrikyaran ta ka di mananday taabanag, Dennis. Kasano, kat di mo nga minsungbatan ti awag ko. Anya launay ayat yar aramidem. Ta apay adi naksungsungbatan. Siguro, adda kagingin nantil mo iti hotel niya. Dennis, mangmangag mo ka di ti bagbagam, ha? Amumat nga addaak iti trabaho. Ngamdamagam ket din no anya ti aramida. Pagpampanunod ka di, ha? Nita, agkalintugan ka pa lang. Hay, nabanugak, Dennis. Iso amabalin ka di at ilaktan panagmanihom ti into naram. Saan kat aday ta mga apakanyak ter aramidam? Di mo yaw awan ti saritaan. Isardang mo tilugan ta bumabaak. Mamin ano mo't lang ngamin aya asong batam ti salsalusudaken ka. Isardang mo tilugan ta bumabaak kunakmat. Sana mabalin. Sung batam ti salsaludsudak tap numalpas. Asino ti kagingin nantil mo iti hotel, ha? Asino? Asino? Lagas ang biyag ko, tintin mo akalak amang. Rapakarang sakam, oray no masaktana. Ay, so, awan manon, Dennis. Anang. Day takot, day kunkunakan ka. Apay nga minaya. Ano sino pa ite gay ayat itinapurno. Iso pa ite kanayan na ngay sina. Oho, kano pa yan nagbalin ka anapod no, Dennis? Napundo akmat nga gayat na nang. Nga maapay nga yan, itak kabalan nga ayatan na iti babae. Nga inay, ayat ko iti kastangunay. Gapo da ita itinalabas akin naman nangimon mo. Narang. Awan pa nagtalok mo kadagiti agbalbalin anobyam. Eso akas ta ti malaklak mo. Diyak lang mo't kaya ta maagaw ina di sabali, nanang. Eso akas diya tara ramidag. Saan nga rod ang mabalintikas ta anak ko? Ngamin, ti sobra nga imon, kat dumadaol itinapintas a relasyon. Ita Miss F, adamanan na kurso na daak a babae. Ngam kasla mabuteng akmeten amang ipudno itiriknak kenkwana. Amangan ngamin kunak no mapasamak manen tinapasamak kadagiti dua nga inmo na nga inayat ko. Jakmat ngamin maliklikan ti agimon. Nang runa no adalalaki ang makitak ket jak maliklikan ti agatap. Daytoy man ti padas ko may papanken ayat. Toy pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis.
Amom pagayam ko, tinapudno kanu nga ayat ket man nakaawat. Punasem ngamin ti imon wenno selos iti panunot mo. Ited mo tinaan-anay a panagtalek iti nobyam tapno awan ti agbalin a parikot. No ay ayatem ti maysa a tao, di mo rebeng a pagatapan iti madi. No kayat mo nga ayaten ken ipatagda kamet, kasjay kumamet ti aramidem. Alakastan pagayam Dennis, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangag.